Ah, ito. Ena. Ito. Ana. Banana. Anong ana? Ah, ito. Ano to? Mimi. Ano yan? Apat. Ah, ito. Egg. Ito. Video. Ang ganda. Ah, wait lang. Ah, ano to? Asin. I see. Ah, dito tayo sa color. Ah, anong color to? Ano? Anong color yan? Ano? Ito? Orange. Orange. Red yan, unggoy. Ah, anong color to? Ano? Ay? Anong color mo na to? Anong color yan? Wala pa. Bala ka, di kita bati. Tinulong ko. Biro nung, oh, bilis. Ito. Green. Ito. Hello. Ito. Orange. Ito. Ano to? Green. Blue. Blue. Oh, isa pa. Green. Red. Ito. Green. Ito. Hello. Ito. Orange. Ito. Black. Ano to? Color. Alone. Alam mo yung color niyan eh. Green. Hindi. Red. Hindi. Blue. Ang galing ah. Anong color to? Blue. Oh, ito. Hello. Anong color to? Red. Ito. Ayan. Tapos. Bilis na, last na oh. That's. Ah, bilisan mo. Anong color ito? That's. Yeah. Ah, Green. ito. Hello. Ito. Red. Ito. Blue. Ito. Hello. Green. Hindi. Red. Galing ah. Tapos. Tapos na. Paatuod, balik ang tulong. Paatuod, balik ang tulong. Macho labo Mia? Mia labo macho? Bata away kayo? Sino away sa'yo? Hmm. Ayan. Mia, di ka na bate? Mia, hindi ka bate macho? Hindi ka lab? Macho lab mo, Mia? Bakit? Kaya nag-aaway? Ah, ba't kaya nag-aaway? Ayo. Away mo, macho? Away ka, macho? Tara na. Hmm. Ate ko. Hati na lang kayo para bati na kayo. Hmm.